BJP la pen Congress asok boy kangrai non ke wang MP klik nang te bokhet pena jogra tum ihin chingbit rok ason si theklo lason si ni phai ni mationg cheklo lakhain ko raini saropathar constituency ke paro paklangso nongtu sirbo mu LP school pathu aklam maising ti mongarong along APSLC ma joining la pen 6 dul awareness amai ke padopon bangso ma joining amai along polling station mai pu jersong rong parpensi mai chari ponlo mai pu jersong rong parpen kachari pon amai along Saropathar constituency APSLC committee amai pu bapuram terang pensi mailam thela pen alhi pachini ponlo mai pu jersong rong par kachari pon amai long man pen alhi pen kachatong don Central Committee mai pu jai kathar chunbang sarkiri rong par organizing secretary coursing timong bokajan LA Samson teron bokajan LA in charge bongpo kathar Saropathar APSLC amai pu bapuram terang amoring ti kathar lapen anpart ongdong kethe giding atum chetong don bangso kache pok pona mailong BJP Congress lapen songwe atum pen pangrupet pen don kresi paklang sora tum APSLC asong long chepok don lo bangso long li sarpo atum pen jumesan lam thantikang si maing samjin men pachun pon lo bokajan pen Lawrence Lekhe luti ki news Karbiang long lage abang Putin Karbiang long itu Karbi itu ani tami sini lo atau kan itu Karbi minta so perang ini independen lah si sepau dulu mus tami api alang li bang keciplang mangke BJP long si tujuh kasi non BJP long tujuh puluh tang ke National Party ke Kongres pelo BJP pelo anu pin abang puluh sini lo lah tum leader tum ipu sonak thaksi je lahen lo mane Ganggadhar lo ba lahen lo Shaktiman sonak thaksi lai chelar go enwel asi non bang khe lapen long ri phan kaching hon a party bolo tang te litum la PSLC pen kapre ke abino asi non la MP ba nili mathalo itum kaching hon la jaiga thar highway sing mathalo athe nang li tuma chini lo MP Forensing be alangli suaprang election ka hai idiat ku pia thema plotang te litum chini alangli phange 1% kilong udam bolote tanong te nor iseng bong alangli hanone pine boy fis tamen non karbi etum kache ladang i bang ala helo je alangli phan pahai det api non bang alangli ga cheplang bang pilo hempre ka phan ti song i plo tame aprang kiceng hon alangli pini lam thi sini la ngi dun lo boy fis tame non a phi bange alangli thang da velo thang alam ni ta klang te lo an para nang te pilo ini train station sang nei to lahai alam ni lo an par nang te chu la umit sa bang hun yong prime minister bang hun yong myang ta alangli advance alangli lam chi thang lo non son pini social media long si pilo itu nge hempre alam ga prang sisi ni yedun pu alangli rat anglo pachit tak der api alangli pachit keng thu bang ku pilo nangli tum ka do eta theklong thai lo mana alangli bang CM si pani yedu ipulo oi staff api bang alangli bang ko pilo iputhoke bang amhang the ga dim bang amhang the ga longke ke char he lun udak ke lasia alam ke pil ko pilo pui ho pachit pek kecil pilo oke koson pate pek lo ne mate ko plo alam ke kecelar pu ya he laso alaman welo alamange lasia alangli tuman bang chini lo litum hemprek bang hang helu pu bange lasi non la butalis kang than lage ek nombor anutin bang putin la yong si ke chunu pro bang itum ke anutin bang putin ta mi saguri ben cheng lok asontin ta mi mithang tribal la ke tung silong ko kasi lai hai ning the be sini lita la bang so PSLC pini ni tum dolang ke suman tum dolang non bang dak kom hek la yo la sila so asong long pa ong ge la hela la sini lam bang chu phang independent non api bang nang to thek long lo simio long para long sini lita chiklang lo so por hut miliar pi enom dila he ho kalam kethan ko tame nili claim lo so ta dak pendang ni tum police station ge PSLC ge hai he chora ngelo so ta ini pakre pone son hisab se do na sinon nili ning khelo nona phong bang hai ko nili tum police station bang hai ko si ning khelo tenangli ko pia ning ke thek long ke do pensi pini episode se long nang diga chapa oglon
la ni muheta ni lo bang so la mangem PSLC lo pa ong la lo BJP BJP lo BJP haleli tumlang na hitami BJP ke hemprek hang hello hemprek lo an pare la brutalis kang thalha kam claim claim lo ili tum thek dak lo ge an pare non congress tami ba heta e dak thalo the nangli tumlang he aprang sil joraming leng ta BJP lo sumrong hang na BJP lo rotoning tidak BJP lo tami alang li tingala tiket ajo ini sa aku nonta aku tiket long ndi ba ko congress wang lu no tangte itum congress na khathai velo BJP na khathai velo la si nongge PSLC fan velo la si lai PSLC fan sinili ning thelo la si alang li fan pahai vek nang pono na pong MP ba ke anwel Polling station a level sirwo mu PS a level si meeting edo la pen la so meeting along isia PS along pini BJP pen Congress pen nangga join dun bang Don Crazy amunit tum pini BJP la pen Congress pen nang join dun lo well isia PS chona na lagi la sidak meeting edu ke lalo la pen la da ka bangge chuo prang ta ke haitang APHLC si ke haita ke karbianglong karbiarat inglong asu tinge da ke virang lo di bang pharong bong pen non ke bang plikebra troxy baksi dolo inglong asu pangrum et karbiatunge bang thongkera phosi dolo anpar ke bang bongali bihari tumsi athak nang do kok lo non la BJP Congress tum chok che pen jok lo ke BJP Congress tum si jasemet la ningkan Faruk Resir kebra phokebra hinia ningkan pen ke kacari ke di ta si alang litum ban koi nang kok lo alang litum si la karbianglong pivirang lo la posi non rat atum anda chini lo ke virang ke claim atum ban ke pape hai nang ne lo na si APHLC tungen ni tungge inglong arat jok nang ji karbia rat jok nang ji karbia det jok nang ji pu lam lok se ning gelo aben ke claim ta la lok lo la posi ni litum ban si nang pe hai vek pu ni tu chini lo athema BJP la pen Congress long gidun pulote lage bongali bihari tum long si gidun loge lage bongali bihari tum han ka pe hai kam se claim dun loge ke hai le karbi pu sita bongali bihari aja kong ma si ke hai pu ke ange mo development a company ta bongali bihari tum si claim pi rong nang ko poke hala BJP Congress tum jong si hai rong tang te la son ye karbi inglong ara tunge non ga ning dok de lo non ke itum aphan ke claim hai abang poisa ke do anta inglong ara tum han ki pi et hai abang sakori ke do anta inglong ara tum han ki pi et hai abang la pen voter list ta inglong ara tum amen ka pe do chot un bang la council voter list abang lapen inglong arata tumsi council election no pe thur charji MLA MP election da pe thur charji puki pu hai bang ke claim hai bang phansi inglong arat tunge no ka chikil lapen ke long le pata anta inglong arat tum phan ka pe do charji phansi ki pi charji phan ke hai atum bang phansi ing karbi lape inglong arat tunge no ka chikil la pon la sini tum APHLC ke high vek po pusi ni tum sini la pen APHLC ke a candidate to ke MP phan ke do vek po je thana ling jat le je thana ling sita lage APHLC si a candidate po lage thang da matha